Bonn apremidi e byenveni pour sa bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 4 Out. Bann size ki nou pou vwar dan sa enn bilten: sitiasyon delo dan leo Val d'Andorre, SQA ki pe ankouraz bann anplwayer pour fer posib pour zot travayer ki napa pour ganny kalifikasyon formel. Pandan de semenn, bann zabitan Baie Lazare ki ganny delo apartir laponp e basen dan leo Val d'Andorre pa pou ganny delo pandan lazournen. Sa akoz travay ki PUC pe fer pour ranplas en morso tiyo dan sa landrwa. PUC pe ankouraz bann zabitan dan sa landrwa ki napa basen pour zot stok delo. I depi yer ki PUC in konmans travay pour ranplas en seksyon tiyo 100 met dan leo Val d'Andorre, Baie Lazare, dan en landrwa apele Dan Oktob. Sa seksyon tiyo i an desann dan basen ek laponp ki dan sa landrwa. PUC pe ranplas en seksyon tiyo politin ki'n la pour sa dernyen 15 an par tiyo feray. Sa seksyon i enn kot tiyo i kas souvan e i annan bokou lazoutaz. E pour fasilit sa travay, PUC pe ferm delo depi 10 er bomaten ziska 3 er apremidi toulezour pandan lasemenn pour sa prosen 15 zour. Bann landrwa ki pou ganny afekte i Val d'Andorre menm, Bougainville e Dan Merle. Msye Ibrahima Diallo i General Manager delo PUC. Sa bann dernyen semenn, nou'n remarke ki bann tiyo kase, bann burst, i vreman souvan. Menm semenn pase, sa tiyo in kas kat fwa. Kat fwa nou ti'n bezwen vin la pour ranz tiyo, e bann semenn avan, trwa fwa. So nou'n deside pour ranplas sa seksyon tiyo ki pe kas plis. So, en distans 100 met from basen, lo laliny ponpe avek laliny distribisyon, nou'n deside pour sanz bann tiyo HDPE 110 ki nou annan la, par bann tiyo DI, ductile iron, 100 milimet. Mon ti a kontan demann bann dimoun pour konpran sa travay ki nou pe fer, ki vreman neseser, e pour zot benefis menm. San sa, tanzantan nou pou bezwen vini, aranz tiyo, koup delo. So, petet nou sanz sa seksyon tiyo en fwa pour tou. I pa pou posib pour nou sanz konpletman all of a sudden. Selman sa seksyon ki pe kas souvan, nou kapab ranplase. Leo Val d'Andorre i en landrwa kot i annan en gran kominote fermye. Apard delo PUC, i osi annan delo larivyer ki Departman Lagrikiltir i fourni bann laferm. Delo ki pou koupe i delo trete ki lo rezo PUC. Sa delo ki fourni sa landrwa i sort, i delo Port Launay, ki ganny anvoye dan stasyon tretman Anse Boileau. Apre, via gravite, i vin all the way ziska Val d'Andorre dan leba. Apre sa delo i ganny ponpe, i ponpe vin isi kot sa basen. Apre sa basen i donn delo by ponpaz ankor, ziska Bougainville avek Dan Merle. So, sa ki nou pe ranplase pour le moman, i de tiyo ansanm. Sa tiyo ki ponpe, i antre dan basen, apre sa tiyo ki distribye osi. I pa vreman en proze ki'n ganny planifye, nou pe fer li akoz i annan frequent burst. PUC i dir ki pou ranplas lezot seksyon tiyo dan sa landrwa kan i neseser. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in demann bann manm pour pran zot responsabilite letan zot pe nonm non dimoun ki trouve dan rapor TRNUC. Sa apre ki'n ganny trwa demann pour drwa de repons, in fer sa demann bomaten avan ki deba i kontinyen lo rapor TRNUC ki devan Lasanble Nasyonal. Lasanble i devret konsernen ki si i annan en demann drwa repons, savedir i annan en remark ki pe ganny konteste. E si i annan plizyer demann, sa i kapab met kredibilite Lasanble an kestyon. Nou bezwen konsyan ki se limaz Lasanble ki kapab ganny afekte. Nou kod kondwit i demande ki manm i a tou moman azir pour tenir e ranforsi konfyans piblik dan Lasanble. Avek sa an tet, manm i devret konsyan pour pa fer okenn alegasyon ki pa byen fonde e ki manm i kapab zistifye sa ki in dir. Alor, manm i devret pran kont drwa repons, e si i annan en keksoz ki'n ganny dir ki pa korek, ki sa manm i pran son responsabilite pour korize, e i kapab fer sa par zis en koreksyon, oubyen sa i kapab enkli osi en retraction oubyen en apology si neseser. Sa i pa devret lord sorti kot Speaker, me i responsabilite sak manm. Sa i pozisyon ki mon krwar Lasanble i bezwen pran. E mon ava azoute ki okenn koreksyon ki devret ganny fer, i devret ganny pran apre kominikasyon avek Speaker pour etabli ki sa Manm i anvi dir e kan i devret fer li. E sa pour evite ki nou annan en deba dan Lasanble lo right of reply oubyen lo mon ruling. Lo sa pwen ki annan relasyon avek deba ki nou pe fer, mon pe dir bann Manm, zot bezwen, si zot nonm en non, quote rapor TRNUC pour etabli relevans sa pwen e pa fer alegasyon an deor ki pa ganny mete dan en determinasyon TRNUC. Lotorite Kalifikasyon Sesel, SQA, pe ankouraz bann anplwaye ki annan 3 an ou plis dan zot landrwa travay e ki napa en kalifikasyon pour al kot SQA pour kapab diskit prosedir pour zot konesans e konpetans ganny rekonnet formelman. Sa prosedir Recognition of Prior Learning oubyen RPL i en lot fason ganny en kalifikasyon olye ki zis atraver formasyon ki deroul dan laklas. Sef Egzekitif SQA, Fiona Ernesta, in dir ki en travayer i kapab ganny en kalifikasyon lo nivo sertifika ziska degre, depandan ki domenn ki in oubyen pe devlop li ladan. Atraver RPL, en travayer i fourni levidans konesans e konpetans ki in akimile e kot i annan mankman, i swiv serten kour kot en lenstitisyon relevan ki SQA in akredite. Mon ava ankor lans lapel avek bann lorganizasyon, be it gouvernman, ouswa prive, ouswa whatever, pour fer provizyon dan zot training plan pour zot bann travayer ki'n la pour en bon pe letan, me ki pa war li pe ale pour al asiz 3 an dan en laklas pour swiv en progranm full time, pour fer provizyon dan zot training plan pour ki zot kapab fer sa bann dimoun vin fer RPL. Akoz sa bann dimoun, zot 10 an, zot 15 an, zot annan leksperyans e zot kapab fer, zot kapab gannyen en sertifika alafen di zour. Nou bezwen mazin osi toulede kote, i pou benefisye sa lorganizasyon e i pou benefisye sa endividi. Endividi la 10 an, 15 an, i pa pe bouz devan akoz i napa en sertifika pour permet li kapab bouz devan. Me selman i tre kalifye li. I pe travay, i pe train son kanmarad, i pe fer nenport kwa. Zis selman i pa kapab ganny sa ki i merite akoz i napa en bout papye. So, nou ankouraz bann lorganizasyon pour fer provizyon. Zis parey zot fer provizyon dan zot training plan pour avoy en dimoun training full time. RPL i en lot mode of training pour ganny kalifikasyon. Pli gro libreri flotan, Logos Hope, pe ariv Sesel semenn prosen. Sa i dezyenm fwa ki sa bato i vin Sesel. I pou arive le 10 Out, me i pou ouver pour piblik pour 6 zour depi le 11 Out ziska le 16 Out. Lekip sa bato pe travay avek Lotorite Por e lapolis pour prepare pour evit konzesyon trafik e asire ki i annan zofisye ki pe get sekirite dimoun ki pe esper dan laliny. Manm lekip preparasyon Logos Hope, Sarah Muller, in eksplike ki sa bato i annan plizyer aktivite abor pour bann kliyan e zot osi annan 5000 tit liv pour vann pour zanfan osi adilt. Pri sa bann liv i pou konmans apartir 50 roupi. On the 11th and the 13th, which is Friday and Sunday, we will open from 1 p.m. until 7:30 p.m. And the other days we will open from 9:30 until 7:30 in the evening. So there is plenty of time to come. The entrance fee will be 10 rupees. We want to make it affordable for people to come and to also buy books to an affordable price. Because when we share education, when we share knowledge, it should be in a range that people can access it. If minors want to come on board, they need to be accompanied by an adult. But for people under the age of 12 and above 65, the entrance is also free. Right now, the only way to pay is cash and credit card. No debit card. Cash, we take euros, USD, or Seychelles rupees. Depi Lendi, lekip nasyonal tenis de tab pe swiv bann sesyon lantrennman avek en Seselwa, Denise Payet, ki zwe tenis de tab Langleter e i klase dezyenm dan sa pei pour bann fanm. Denise, aze 22 an, in vin ed lekip isi an preparasyon pour sa Zwe de Zil ki pou konmanse tre byento an Madagaskar. In osi annan trwa lezot zwer tenis de tab avek li, sa e Gabriel Akapong, Robert Pelk ek Matez Mikoz. Sa kan lantrennman pou ale pour 2 semenn e Denise ek son lekip pou kit pei Zedi le 10 Out, 7 er edmi diswar. An tou, en total 11 zwer tenis de tab pou partisip dan sa 11yenm Zwe de Zil. I got in contact quite long ago to one of the coaches when I was in the Commonwealth Games, and because I'm from Seychelles and I've always wanted to come and visit my family, see where I'm from, and I've never got to come here before, so I definitely knew I wanted to come for a training camp to see my country and see where I'm from. So that pushed me to use my, like, table tennis alongside to my family to see the whole place, which has been really good and really fun. I didn't know what to expect. I saw a little bit when I was in Commonwealth, but apart from that, yeah, we didn't know. It's been quite a long time since then, and yeah, I didn't know, but yeah, it's really good. The hall's good, the facilities, and we're training really hard, the England players which are here, and they are competing with us and training us hard as well. So yeah, it's a nice environment. So more match play kind of exercises, so with more, like, serve and open ups, and to make those first connection shots a bit faster and with more quality, 'cause a table tennis point doesn't really go more than three, four ball, like, times it kind of goes on. So that's, like, around the average. So getting those three main shots that you do to the best quality, and then you have the best of the average, which will give you a good chance. So we're working on that. They're already very experienced and have really good feeling. So even our little tweaks give it, like, they learn quite quickly. And I think over 2 weeks, they will have a good amount of knowledge to put straight into those matches. So I hope they have the best luck and do well. So I hope we do help them. E se la ki mon pou termin bilten pour lapremidi. Plis detay dan bilten tanto. Mersi pour swiv e pas en bon kontinyasyon lazournen.